Tatou Tapua'i le tua. Ia tatou o atu i ona luma ma le viinga. Ia tatou alalanga ia te ia i pese. Tatou te talo. Mātou te tuatuna lai mape pese i o viinga e te tauai. Whawhitai lo mātou te mai le nei tūlā. Wa vivi iae o re tangata i la ua fio o waolo wanga le lei. Mātou te wala au i le nganga Paia. Fio mai o le ao mamalu o la ua fio. Ina ia mātou. O na ato atoa o le nei Sauniga Lotu fio. Le tualo mātou te Paia. I le suafa o Yesu Keriso lo mātou wali I whaola. Mātou te ole mawala au atuai. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Saunia. Faamanuia
Fatua tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, male ngangana fa Peretania. Ua o fatua tua ile atua le Tama, o le ona le malosi umalava, o le na faia le langi ma le lalo langi. Mo fatua tua fo ia Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai ia Maria le Tapua'i. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa Fasa Taurina, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai na ye uoti. O le awhio e le rangi, o lo wanofo o ia i le tu tamatau o le atua le Tama, o le eona le malosi umalava, o le atoia fio mai o ia e whamsino i e ola atoa mai e uoti. O fatua tua i le nganga Paia, o fatua tua i le kalesia Paia e au fiai le uma. I le mare mafutanga o le au Paia, ma le whamangaloina o ang sala, ma le toi o le mai o le tino o le tangata, i le male ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, lele ie le tuai, aua ne ngalo ia te I mātou me uma wa e whaia, I aso uma lo mātou ne yola. Ia e lango ma pui pui I mātou, mai le ola wha moe moe, ina ia tupu a e pea lo mātou talitonu ma le ola wha tua. Ma Faamanuia e foa I mai e la ufio. Whawhitai le au wai mai o la ufio ia te I mātou. A wai mai pea la ufio le whasolo salonga o lo mātou ne yola. Tai I mātou. E ola I le olanga o le morimau ma le Manuia silisili mai a te oe. Ina ia mawhai o na mātou I loa. O loa lofa. E sili le I me umalava. Whawhitai le tuai. I tāle ni pese ua whai ma malolonga. I le loto ma nganga o tangata. E mau ai le malolonga sili. Pe a mawhatia o le mawhauwhau.
Pei ona e whāuina o e wa whiriwhiria I le tāleni o pese. E tau mamori atuai o le whaamalolonga sili o le loto wa tingā. O le vi inga e si I atu I la wafio. Ua vea ma pese maala e pai mai ai lo wanganga. Ma whaafile muina ai o le tangata. Mātou te pepese ma se siva I lo lotoa. O le whailonga o le loto. Ua Faamanuia e la wafio. Le tāua ma le mamanu o la wafio. E mamori atu o le whainga taulanga ma le vi inga lau whanau. A waso la tau sao le fia tele I a te oe leli ie. Whawhitaia wa waai le mamanu o la wafio. I to tonu I o mātou loto. Ina ia pūlea e la wafio I le ava e te Tapua'i. E tau sia e la wafio. O mātou nei te ngata. Ina ia mātou I loa oe o le tua e whāwawau lava. Whawhitai I lo wanga le lei. I ola tanga mo te ngata whatua tua I a te oe. Sa e tā pena mai lava I a la fua mai le I lo walo pelo Yesu Keriso. O au a fionga Paia. Wa vea fo I lea ma me ai whale nganga I a te I mātou. Mātou te Tapua'i mai lea nganga whawhitai. O lau upu Paia lo mātou Tama. Ua whawhangai o mātou mawhau loto mai lea nganga. Le poto ina ia mātou I loa lau mawhio I le amio tonu. Matau tai ai o lo mātou nei sāwalinga I le nei o langa. Whawhitai lo mātou Tama Paia. Si o mātou e ka le sia, le sā o le tala le lei si ufafonga o le tai au fau. Whai malanga atu I le vasa ma le vasa lo mātou Tama. E pei o le upu o māsani ai o whai launga o le atunu o Samoa. O whea lava le vasa e tā liu I ai, e tā liu lava I le vasa e tasi o lawa fio. Faamanuia mai lau au lotu ma lau e ka le sia. E ala I loa lofa marawanga le lei. Yes, we mātou te whātou ese I la wafio. Whamangalo mai I mātou. I se ma whale tonu wa mātou on whai. I le whātino ina o le whamaoni wa au mai I la wafio mātou te tausi. Au o Manatu tō tasi lava o le tangata lava ia. Ua mamau mai I mātou ma le vāma oelo mātou wali ie. Le vāsa e whawhisota iai I mātou le Tama. Wha mole. Aua le tuua I mātou. E au no ma oelo mātou wali I whaola. Mātou te wala au I lau tau singa alofa. Wha amangalo mai I a te I mātou. Mātou te wala au I lo whaamaoni. Whaamangalo mai I a te I mātou. O se ma leu lo mātou wali ie. O lo mātou manatu whatau waa ma le vai. Whai lava o lo mātou nei loto. A wale whaia o lo whinangalo. Leli ie. O na o lawa fio lava le tō manga mo I mātou mau tangata o malava. Le malolonga sili mai nei puapunga. Tinga ina ai o I mātou I whaingata. Ia whamangalo lo mātou vai le mawhau ma oe lo mātou atuai. Ua sola le fili ma mawhau le lei. Whamangalo I mātou I le maliu o Yesu Keriso malona toto. Lo mātou vai e amo le sa tauro o le manu malo. Yesu e. Ua mātou tali tua le maina o lo wanga alofa tunoa. Ua e whaia o mea silisili. Ae vai lava I mātou lo ainga. Whamangalo I mātou. Wa upu masua mātou te lafo le li ie. Le whainga o mātou mata o le tangoro mātou le lima. Tau te tala o mātou le ngutu.
alofa whaamamama whaamanga o Maia te mātou. Mātou te wala au I lawa whio ia mātou mana onga. E iai pēa le lui tau le nei o langa. Ia whailea ma le ola tupu Tapua'i o le wha tua. Ai whātangi si ala o whio. Foi na mai pēa ia te I mātou o le malosi. Ina ia mātou o nei loa I la o whio. I taimi o pōpua ngā mawhaingatā. I le malosi mai ia te oe. Mātou te sāwari ai ala o le manu malo. Ia whaialo whine ngalo e tusai malau si le whanga. Mo se le lei au tangata umalo mātou Tama. Faifo atu lo wanganga Paia ma le mana mo le malo Samoa. Mai lava I le a whionga re te maita I pāle mea whia me na omi mataafa. Ia pui pui e la wa whio o lo tofi. Wha uina I a te ia. Pui pui lo na nganga marona loto ma le mafau fau. Wha whia e la wa whio I a te ia. I ala I pespesenga le au angelu. Ma le au Paia mai le langi lo mātou Tama. Ia ato toa I a te ia o lo whinangalo. A o tai le malo Samoa. Ia Samoa umalawa le Faamanuia mai a te oe. Mai lua tutusa e la ua whio. Ia tu mau pēr la ua whio I lo watu no o le tuai. Mai lava I le au o le malo pai ona e si le whio. Se ia o atu I se pepe mea o le nei tu la. Whawhitai I lo mātou Tama Paia. Faamanuia atu fo I le whainga maloa tutuila mamanua. Kovana mane masiofo. Sui kovana mane masiofo. Ia iai le anga le leo la ua whio. Whapale ia te I la tau le pale o le alofa ma le anga le lei. Tai e la ua whio I la tau le Manuia. Fuai o le malosi I lo mātou Tama. Fuai e la ua whio me ai le lau le ele. Whatupuina tele o I o le sami. Ina ia vea lea ma mea ai e tau se ai o la tau o la whare tino. Ia ngalua e fo ia la ua whio I le tū o le whale nganga. Ina ia whawhanga o lau whanau le upu po le manai mai a te oe. I le aso ma le aso. Faamanuia mai la ua whio le nei a tunu upe o na mātou na au mawai. Le atuai lo mātou Tama. Mātou te le tō marau lau watu au esi le whia. Nei atu nu malona vai te tonu malona vai fafu. Tagata uma fo I lo Nofoa'iga lo mātou Tama. Faamanuia ma pui pui e la ua whio. Mātou te wala au le nei tūlā lo mātou Tama Paia. Le nei whamai onga lo mātou Tama. Wa whai ma whili sa wā I a te I mātou. Ai mātou te tū maupe lava I la ua whio. Wawa tu ina mai e la ua whio o vaenga ma vai la au. E whesoasoani e te te atuai I le nei whamai. Ia I nisi o mātou a inga le li ie. La tau te le talio le nei whesoasoani. Whesoasoani la ua whio e la tau loto manganga. Pui pui e la ua whio le lalo langi Atua. Pa penao na Mafuta atu la ua whio I nisi o a inga. O lo maua I la tau le loto wha vau vau. A wane malanga le maliu ma le oti. Ma le to e se mai mo a inga le nei la alolangi. Ia iai le wha mai se ngā la ua whio. Mafuta la ua whio I lo file mu. I le suafa o Yesu ke riso. Mātou te ole ma wala au atu ai lo mātou Tama. Amene.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitawina o awhionga Paia o le Atua, ngangana whaperitania, whare tua soli ula le sua. Faitawina o awhionga Paia o le Atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of 2 Chronicles, chapter 5, verse 2. Skip to verses 11 to 14. 2 Chronicles, chapter 5, verse 5, verse 2. Skip to verses 11 to 14. Let us read the word of God.
Then Solomon assembled the elders of Israel and all the heads of the tribes, the leaders of the ancestral houses of the people of Israel in Jerusalem, to bring up the ark of the covenant of the Lord out of the city of David, which is Zion. Now when the priests came out of the holy place, for all the priests who were present had sanctified themselves without regard to the divisions, all the Levitical singers, Asaph, Herman, and Jeduthun, their sons and kindred, arrayed in fine linen, with cymbals, harps, and lyres, stood east of the altar with 121 priests who were trumpeters. It was the duty of the trumpeters and singers to make themselves heard in unison in praise and thanksgiving to the Lord. And when the song was raised with trumpets and cymbals and other musical instruments in praise to the Lord, for he is God, for his steadfast love endures forever. The house of the Lord was filled with a cloud, so that the priests could not stand to minister because of the cloud, for the glory of the Lord filled the house of God. Mai le whenga inga tuai, Nofoa'iga tupu e lua rona mata upu e lima. O te whaitau wina mai le whai upu e lua, ona si tia leo o le whaitaunga, i le whai upu se furu maritasi, whaangata mai le se furu marifaa. Nofoa'iga tupu e lua, lona mata upu e lima. Te whaitau wina mai le whai upu e lua, ona si tia leo o le whaitaunga, i le whai upu se furu maritasi, e whaangata mai i le whai upu se furu marifaa. Whaafunga Maia, ia fionga Paia le Atua. Ona wha poto ina lea e Solomona o toi ina Israelu mamatai uma o itu ainga. O ali isili o le whanaunga Israelu, i Jerusalema lea. E a vae le ato la au o le whengainga le alii, nai lea ai o tā vita, o Siona lea. Wauru whafa mai le au o si taulanga nai le mea Paia, a wā sa whapa ina le au o si taulanga uma wa iai. Wala tau le tausi vasenga. O sa le vifoi, o e pepese, o i lātou uma o sa asafo, ma sa he mana, ma sa yutana. Ma o lātou wā talii, ma o lātou uso. Ua ofu i e vavai, o iaisu me palo, mana peli, ma ki tara. Ua tutu i le tu i sasae o le whatawhai taulanga. Ua whatasi ma i lātou le au o si taulanga. E toa se lau, ma le toa lua fulu i lātou o ilipu. O e ilipu, ma e o pepese. Ua peise a i o se toa tasi. Ua tasi le leo le vi inga ma le Faamanu i le alii. Ua lātou pepese whatasi ma pu, ma sume palo, ma la au pese. E vivi atu wai i le alii. O loo whape atu. A wae le lei o ia. A wae whaavavau lava alo nā lofa. O na tumu ai lea o le whale i le au. O le whale lava o le alii. Wa le mawhai ai e au o si taulanga o na tutu. E au auna o na o le au. A wana tumu le whale o le atua i le pupula mai o le alii. Faamanuia mai o le atua i le whaitau wina o ana fionga Paia. Maia tu mau pe lava o le vi inga i a te ia e whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa manu malo o le atua le Tama. O le atua le alo, ma le atua le angang Paia. O le matua mo le launga i le ni asu e whapea. Peise musika i o Taliga. Are a matalia o le tatou mori mau le ni asu. E
E Faamanuia atu I Tama umalava o Samoa. E moni lava o ana nafilo o te waso Famanatu. A mātou te Famanatu atu pēle ni aso. Marivi inga I le atua. Mātou te pepese. Ma whawhetai I le atua. Ia Manuia o lau te waso. O le mamanu e whātusa I le whātasi mai o le atua. Ma le nofoa'iga na Tatou ese mo Tapua'iga. Ai maisi o tarusanga. Na whausia e Solomona mai le fuafuanga na whaua I ato e le atua I atavita. Lona marumaru. E whātau nu iai o le wha moe moe o le ato la au. A poto poto whātasi fo I le au kerisiano e Tapua'i I le atua. Lātou te iloa le whātasi mai o le atua I se awala. E mawhai ai e le tangata I le wha atua. O le angang Paia. Awa o le awhionga le atua. O le atua lava ia o tangata o malava. O le atua I le lei. E whaavavau o lo nalofa. Se māneia o se pese ai longo mālie. Uma o na vaenga e wha. E pei o se piano. Pe atai na mai o ona ki umalava. E whaalongo ina o le māneia o le pese mai o le la au. Ai mana e fo'i le whaalongo. Pe atai na mai o le pese mai te tonu o le la au o le anganga o le tangata. Mai o le loto e vivi iai I le tua. O ina o lo iai o le wha atutua. A o pese fo'i au ngā e whaafile muai o le mafau fau ma le loto o le tangata. Pei lava o le Manatu Autu o le Tusi whaita waso. O le neiva yasu. Fe mai o le pese e au ngā e whaafile muai o le mafau fau. Ma to e tepa tauloa iai I asa ua tea o le taimi o Israelu ma le tua. Ina o iai pēa lava o le atola au I le ai o tavita. Mai na whātau no uine te tonu I Jerusalema. Ua iai o le ao o le mamalu o le atua. Ua talia fo I le atua o le ngā ruenga. Ina ua tau nuu le whaulu whareina o le atola au I le vāo apa au o kerupi. Ua pepese la au whai pese a Israelu. O na Omai ai leo le au o le mamalu le nā o le li. Ua lātou pepese whātasi ma I lātou o lo o ili pū. Masume, pelo, ua lātou pese whātasi. O wā, ua tau nuu mai le vi inga o le li I ate I lātou. Fe mai o le lātou manatu e whāpea. Sa au mai e lātou e te whea mai I le taimi o tāvita. Se ia whātau nuu mai te tonu le whāwhile muina o le māwhau whau. Pei o na fia o le loto o le tangata e pese. E whai mawai mālu I le nganga. E whāpena fo I le loto o le atua. E fia I pesenga o na tangata. A wai ta tau o le vi inga I le atua. E tele wharisā tātou te lo lotu mai. A le whisili mo oe mau I le nei tai au. Iai e se pese I te tono o lo loto mo le atua. Wa e whatuina e o se pese whai maona vi inga. E fia le atua e whaafonga I pesenga a lana whanau. E ave ma whaamalu I lo nā nganga fia. Na wala au e Solomona o Israelu. Mamatai o I tuainga. O ali isili o le whanaunga Israelu. Sa whono ma ua mauai o le tasi o Israelu. Tali le finangalo le tupu Solomona. Whetalai le tua Israelu e o Jerusalema. Le whaataunu unga o le whawhanga. O Jerusalema le wha moe moe whaataunu. E avae le atola au o le whengainga le alii. Nei le ai o tāvita o Siona lea. Ua loa tau sanga o whātali le tua. Se aso e whātau nu wai le nei wha moe moe maona tangata. E tau o tele o pespesenga po o musika. E mā lie I le wha longolongo. E avea lea ma malolonga o le loto o le tangata. E mā losi ai fo'i o le māfo whau.
E tea e se ai o le mamafa. Sa whawhita ia I ma le loto. O le musika. E avea lea ma avenga. Fa tupu tele ina ai o le fiafia. Le a le fiafia. E vivi ma whawhita iai I le atua. E tea e se mai iai o le whati ngai le loto. Ona maua lea o le file mu mai I le atua. O a fo I ti ngā e o I le tangata. E toi li iua I le fiafia. Pei o le atua, o vi inga uma lava tātou te vi atu ai I a te ia. E langona I le atua ma le anganga whawhitai. O mose matavita. Walawi loa fo I le whenga inga tuai. I le tā lenio tu spese. Ai o le so le pese wa tātou pe pese ai. Whe mai vi atu ia I le tua wae le lei o ia. E whaava vau o lona alofa. Le pese le nā e te tau o na tusi e le tangata gerisiano I le aso le nei mo le tua. Whe mai e soto le matao pes fuma le lima o whai pumua mua. O na pe pese ai lea o mose ma le whanaunga Israelu. I le nei pese ia Iova. Wala tau whai ane. O loo whapea. O te pese ia Iova. Ai se ha wala tau pe pese ia Iova. A wā ua matua manu malo o ia. O le solo whanua a toa malena tia e ai. Ua ia lafo ina I le sami. Le matango fio le whiau mamoli o le nei tai au. Pei o na tā ua le tusi whai tau. Le toa tele o le au whai pese. Ai pei na o le tasi lava o le leo. Ua pe pese I la tau ma le fia fia. O upu nei o le lato pese, a wae e le leo Iova. A wae e le leo Iova, e whaavavau lava, o lo nā lofa. E tau o tele le musika. E Tapua'i ai le malosi. E avea ma pusanga, mai I whawhitauli o le ne yolanga. Wale ngata I le whati, o upu ma leo, pei o se tangata e to tase lo o suina o le pese. O le whawhonga mai le nā le atua. Malana tali le awhai pese e tasi I le atua o le wha moe moe. O se vai e whawho ai o popo ngā mawhai tā. Pei ona tātou whanonga longo I pespesenga le au angelu. E le vivi I atu I le atua. Ma Tapua'i I lo nā lofa malona anga le lei. O wā me umalava ua whaia le atua I le langi. Ma le lalo langi nei. Whai mai wala tō ona whai atu mo o tutu, ona o le au, le mawhai o se ngā ruenga. I le mafia fio o le mamalu o le li, ua fio mai tonu o lona wharisa. E iei mea whaili e whao ngā e tangata e tai nai o lana pese I le tua. A waso nei, e fia whaalongo longo o le tua I lo loto. E fia whaalongo longo I lo manganga. E fia whaalongo longo I lo malosi. Se pese mai I te oe. Wa waia sila mai I le whaamalolonga I tangata uma. E a fua mai ai o le pese. Si e whafonga o le tai au fo. O le asa o pese fo wa e Tusi e te vivi atu ai I le tua. Whawhitai ai o lo nā lofa malo nā anga le nei. Whai mai ua tumu le malu I na ua uru fale le atua I te tonu o lona Paia mai mamanu. E whapena fo I le Paia mai mamalu o le uru fale atu o le atua I te tonu I a te oe. Le ao lava lea o lo tā ua e soto. Le mamalu lava lea I lunga o tangata. Si whafonga le tai au fau. Le ao le nā o lo malu ai oe te taimi nei. I le pui ngā le atua I nā lofa. Malo nā anga le lei. Like music to your ears. The temple was the symbol of God's presence and a place set aside for worship and prayer. Built by Solomon from the plans God gave to his father David. The temple was a spiritual center for the nation of Israel. As Christians today, we meet together to worship God. They experience and we experience the presence of God in any way, and other way
in a way that no individual ever known. That's the power of God in our life today. He comes and He'll meditate in your word, and He'll allow you to be the singer for His glory and bring peace to His people. Music is an important gift from God. It's to worship and to bring peace to His people. Music opens our deep feeling. I allow music to meet our needs daily of our lives. From the earliest time, and all the time as we know from the Bible, many of the Israelites, they worship God through psalms, or they were singing and praise God just as us today. We worship Him. The combination of the factors and the readings through the whole week reminding us today that God listens to your sounds. The God who loves, the God who serves you, in the name of Jesus Christ. As we read the splendor of the music in Solomon's temple, we have to remind ourselves this was the time when the music was not in the realm as we see, but is in the will of God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Through all the time as we praise our Father, the music still singing in our soul, and sometimes the Spirit will sing the songs for us. Music helps to bring peace and the calmness into our souls, and allow our spirit to worship God in the fullness of His love. And how do we ensure the spiritual needs of both? Those who are musical and those who don't relate to music are met in our worship. The Psalm 1, chapter 106, verses 1, this is what he says. He says, the only song we can sing to God is easy for us to remember is this: give thanks to the Lord, for He is good, and His love endures forever. So what is the message for us today? And this is what the conclusion is. Music can sing our pains and our stresses away and fill our emptiness with peace and joy. When we feel pain, music can bring us a good sound into our ears and restores our worship to God. We learn from our message that the cloud filled the house of the Lord, and His light shined on the musician. They were in the temple. This message today is for all of us. We all can sing together, but most of all is the song that we have to sing to our God. It's our giving, it's our life, it's our worship, that we sing its songs and all the songs to God Himself. I invite you to come and join us to sing a song together with Christ. Maybe you don't have a song, but you can tune it in as we sing together with other believers. That's the way that we come to worship God. We must have the relationship to see who God is and to give Him the opportunity to change our lives from where we are today. Thank God for all who provides the music in our church. Not only that, God is fair for our care. When God examines our lives, He remembers our human conditions. And He will remember your songs that you sing about to Him. Our weakness should never come and be used as justification or any excuse for sin. But mercy takes all our weakness away in God's will for each one of us. The love of God remains the same. And God Himself, who loves you, will continue on to listen to your worship. So what is your song for today? God is waiting for you to sing that sweet sound and to hear your voice from heaven so He can listen to your worship. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God Himself, the God of peace, will sanctify you through and through.
May your whole body, soul, and strength be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Atua
O le viinga o le atua ua Tatou mua I avelea whate atu I mtau sa pe o nei ai le tapenanga sunga I whaiwhi au I le nei aso. Tatou te tau whai ave whaatasi lona viinga ia a olo na anga le lei whai pea I o tatou tagata. Pe ana le o le nā, tatou te le o mwhai o nā ulia ma tatou wheloa I se Tapua'i whai whaatasi le nei aso sa o le melea mātou te whai ia umasui o le kālesia le si ufongo le tai au fou mātou te whaafutai ai o e Samoa e tusa o Avanoa whaavanoa ina mai ai le amatanga o le Sauniga se ia tatou angai mai le whai unga whaafutai tele lausunga le whai au o tāpenanga o le whaaleanganga e ala I sailinga I le upu o le atua le sili foi ngang whaafutai I oe I le mamalu o le atunu e a fua mai lava I maunga tele se e pa ia maunga iti a oai fo I se tasi o mwhai on Tapua'i whaatasi mai mātou I o le vi inga lea o le tātou matai sili ia maua se vi inga o le atua I mea mga ruenga tātou te whaia e ua lava o tātou tagata me lea ia tātou whaafutai I le atua ona o ana whainga mātalasi whaafutai o le nā fo'i o lo maua o lo maua le malosi e oe tele o tātou e ui ona o leo o toe pepesi mai le whaamai maua fo'i nisi o wō mai masani o ainga o whanau ia e whaafutai I le atua o toe whaafuisia le malosi le ai se tala vale e ui ona o leo ua maua tala nisi o whanau o le atunu ua maliliu ona o le whaamai ia tātou te whaanoa lava ona o le mafutanga o leo la nei ai a manatu lava o le I unga leo tātou uma ia on tātou le whaanoa ai lea whaafutai tele I tātou nu e tusa o le nei aso ma le tātou mafutanga ma le tātou Tapua'i whai whaatasi whaafutai tele I lausunga le whengainga ia whaatumu e le atua lautu ia tu maupea le soifua ngalue masaili ia na fionga ia e tautuai I lana fio e ala le ngaluenga pi ona wala awinai tātou to atasi to lua to tolu to wha pau le mea ia iai le loto ma talia I o tātou loto le wheau wanga le leia lo tātou matai o le mea sili le nā se wheau mo Samoa o le musika sili fia whaalongolongo alo tātou atua o lo tātou no nofo le whealfani o le musika sili le nā o le pese fia whaafonga I ai le atua ina ua ia sila fia ua no nofo lana whanau le alofa atu ma le alofa mai Manuia tele ia whiau mga ruenga o le nawa ia so lo whaamaru mai ia iai se vi inga o le tua so se mea tātou te whaia whaafutai tele au whai pese o tātou whangaina o tātou si ufonga e wha ato iai la tātou tāpua inga ia sa taitasi o le vai aso ma le aso Manuia tele o e Samoa soifua ma ia Manuia Tātou whai ui le talo le tua lo mātou Tama Paia Wai mai o te linga I whanangolongo I pespesenga alau whanau le ne yaso. Fua I a te I rātou le leo malie. E tu sai malau whanangolongo lo mātou Tama. I o lātou loto ma o lātou anganga. Faamanuia mai oe lo mātou Tama. I le nei Tapua'iga lo mātou Tama e afuatu I a te oe le suafo Yesu Keriso. Le ata ape I mātou ma le filemu. Ma le alofa mai a te oe Yesue. Amene.